Igam mo da kita pang kapitayaw. Kumaan bang ako ata. Premature campaigning day tararamidam mat. Nagdigos ka mo lang. Kasa nung kanong nga maurnos ti barangay, kat dimpay maurnos ta bagbagin. Kaya tayo mo't ngay kaniti trabaho, dagiti amin nga bangaw nga kabaranggayan tayaw. Ula kay. Igam mo da kita pang kapitayaw. Kamuarak garod ba kay, mapanak siya'y purok unaw. Di ba ko nang dapat agpabanglaw na dagiti kabaranggayan tayaw? Yun nga talaga, lakay, no, ma'am da ka mat, first time mo nga agnayangay. Iso nga, iso sa pulang data. ti aramidag tatabakay. Adda iti napanunot ko bakay, rugyanak DJ purok unaw, mapanak agpakapit at tabakay. Kinakin istorya at na kadagiti pumurok DJ. No, kasta, kahit maamamudak mait, kahit maamak mait, no, niya dagiti request da, no, niya dagiti kaya dantaw nga mapaspasamak bakay. No, kas pangarigan, tasyak ti mabutusan nga kas kapitan. Ako, meta data nga napanunot mo lakay. Kumaan bang ako ata. Premature campaigning day tararamidam mat. Ano siguro ba kahit pay bawal layat mapan makin in istorya. Dinto pay maibawal ba kahit nga mapan makimarites dagiti chisbusa dita ka aruba. Nakita naman nga mariteson. Talaga kas na ba kahit marimante tugaw kumampay lang basay. Sa bagay alakay, siguro nga premature campaigning day tararamidam. Uy, Nagdigos ka mo lang. Kita amat itsura. Taragay. Dapat agpabanglo ka mo basit lakay. Bakit? Ano di pa panam? Purok unaw? Purok unaw. Di purok unaw. So ti pangirugyak bakit? Amom lakay. Taga di jay, di buyo, di kapitan nga kalaban mo. Namang ibagbaga nga kasatnom ka no nga malinisan ti barangay no di kanto pa'y makadigos. Nya! Hindi kasatnom ka no nga maurnos ti barangay kat dimpay maurnos ta bagbagin. So nga kita ang pati pinagnam, pati kinalukmag mo pansinon dan, iso nga kita mo't at pusturan. Madinsa Kas jay ay apa kahit ang utomat. Di ba? Nabanglaw. Amoy baby ko naman. Baby ang nga bayuot. Nya! Agtal na ka mamay. Bakit? Ang kaday? Ayong gamlakay. Kaano ka nga apanta daya mo ngay ngagpakape? Ay dumanon to bakit? Rugyanak pay kada gito'y umununa nga puraw. So dumanon to nga dumanon ti panapang ko panaki istorya ken panagpakapay di jay daya bakit? Ampaya. Di kad nagmi-meeting kami di Kalman, di kantina ni Marituyang. Dati request da kanyam. No bilang kano nga sikat ti mga baktong kasi kapitan. Nya may request da bakit? Kitam to kano ta ipasementom to di dalan nga kasladiro pa ni Marituyang. Nya! Kaslaro pa ni Marituyang. Nga lubak-lubak Aya. No problem bakit? Talaga nga aksyonan tayon to data. No sa county tumugaw akas kapitan bakit? Pati datay problema ni Marituyang. Sulbaran tayo. Paspalto tayo datay rupa na. Tapos schedule mo ti papan mo jay bagatan lakay. Pay-baitan niya ba ti problema dati jay bagatan? Kwam. Ti problema dati ka handa ka nung mga makadigdigos Nya? Problema dati danom. Na. Pay adu pay tawang gripo na jay. Doon, iso nga i-request mo ti representative dati Kalman. Din meeting kami nga wakanaw no si kanto ti mga bak. Kitain to kano ti pagsaysayatan data. No makadigos daman magkano. Nya. Kini, nagaangdod kanon ti lalakay da. Nya! Ay na, madinsa nga talaga Problema da kano ti dandanom idjay.
di ka no makadigdigos dagiti lalakay da. Nya. Nga namput dan siguro. Okay. Sige, may santo day tanga solbarin tayo bakay. Tapos ijay amyanan mat at dati nang itakder mat kanya da di kalman. Hindi mo request tayo miyanan. Kanya manin aji kwadan requestan. Street light ay. Okay. Kasapulan da kanang mo ti street light Ang payawan ti street light di jay, miyanan. Awan iso nga pisugarot ti problema da iso nga no si kanto ti mga bak dakitan tupay kano ti kitam. No naragsak da kano nga agiinom iji ited mo. Ay, wine bakay. May santo day tanga kitain tayo. Kinamaw, dati na pintas nga planok bakay. May panggap data energy ngayon ko nanda. Street light, data nanginang presyo ti kuryente. Da planok bakay. Mangitakder tayo to iti wind farm dito'y barangay tayaw. Tamong matay. Kaya tayo ngay kaniti trabaho dagiti amin nga tattao. Bakit? Nadadji road programa tayo ngawan iti malabasan. So kaya tayo ngay kaniti trabaho dagiti amin nga tattao. Kaya tayo mat ngay kaniti trabaho dagiti amin nga bangaw nga kabarangayan tayo. Pati bang awon nagtrabaho nan? Mangitakder tayo to iti windmill. Isundan to ti tagapuyot bakay. Naangin da kay. Napresko da. So nga datan taw ti agbalin nga trabaho da. Sabi ka day. At dati na ikan ti trabaho, lumakapay ti kuryente dito'y barangay tayo. Mayat. Anak, sige bakit kering? Baka lumamiis din. Umaldaway. Anay, nag-urayan dagiti taga-purok unaw. Hinakon bakay. Ingat.